Welcome to Amabenzo TV, Standard Bank Cup, Durban City 2, TS Galaxy 1. I'm joined by uLindelani. Thibo. Hamba kanjani bhuti mdala? Ngiyaphileka, siyabonga ngesupport yakho today. Siyakubona ukuthi hayi, uyi-Durban City today. Uyayazi into kuthiwa ziyakhala. Ziyakhala ke manje. TS Galaxy lapha nendawo. Ayikho. Ibuyela le ingena point. Ingena lutho. Ingena lutho isemzansi. Thina sinani? Sinekhaba. Sinani. Hey Sithibo. Thina sinani. Siyaphi nendawo eAfrika? Bayaphi nendawo? Babethe beAfrika bakwazana. Bayehlathini. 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 Thina silaphi sifuna ukuya ku top 4 ke manje noma ku top 5. Sesiyiqedile into ade funa Ichayi. siyenze. Sithibo. Chayi. I wish you all the best. Yebo bhuti mdala. I hope kukhona umuntu ozokwazi ukusponsorisha World Cup. Umsebenzi wakho sawuncoma kakhulu. Ngiyabonga. Siwuncoma kakhulu. Qhubeka njalo. Siyi Durban City. Sithi umsebenzi wakho siwuncoma ngayo yonke indlela. uNkulunkulu akugcine. Aphinde futhi angakhohlwa ngaso sonke isikhathi. Durban City, hlangana Zulu, ziyakhala. Lindelani, thank you Lindelani. Kulungile Rodman, yeah sure, yeah sure. Hlangana, hlangana.